pâtissant, qui m'a recueilli mourant dans sa demeure. Par les chants des bardes, enfant, je rêvais d'exploits innommés. Et je m'enfuyais par les landes grises, par les rocs géants. Les cheveux au vent, la poitrine nulle, le sang bouillonnant. Joyeux, je montais par les jours de l'aigle, à la cime des pins alpiers. Voyez en bas le nuage s'étendre, s'accrocher aux branches des trembles et glisser au fond des vallées. Là, dans un calme balancement, caressé par les brises du nord, tranquille, je
régnait la joie, la libre joie. Mais bientôt le malheur visita la patrie, et moi je dus partir pour la forêt sacrée. La science est enseignée. Dans cette retraite des méchants redoutés, s'écoula toute ma jeunesse. Grands arbres étranges, sous l'ombrage ancien où le prêtre lui-même ne trouble qu'en tremblant le Saint-Sommeil des dieux. Là encore régnait la joie, la guise joie.
Joie immense.
m'appelle. Toi de la douleur, tais-toi, tais-toi. La joie, la douce joie m'étreint et m'embrase. La sainte mission, l'oracle, le serment. Laisse-moi, Hyvène, j'appartiens aux dieux. Oh, que la douleur succède au pur bonheur d'aimer. Adieu, je pars.
patrie, force des dieux, tout s'efface, tout fuit comme un brouillard d'automne. Amour a bien changé tout mon être, amour est mon seul but. Amour ou mort. Oh, te revoir. Entendre encore ta chère voix. Enivré de ta chaude haleine, oh Guylaine, ma Guylaine. Oh là, qui vient ici dans la nuit? C'est le berger envoyé vers les chefs pour annoncer en tout lieu le conseil. Mais toi-même, que viens-tu faire ici à cette heure? Le berger, le conseil. Odi, réponds, berger, je suis le chef des prêtres. Par tous les chemins, j'ai marché, par tous les bourgs, j'ai passé. J'ai crié bien haut le message. Oh, oh. Ainsi, tous les chefs de caravane sont avertis qu'en ce bois même, au jour naissant, le conseil se tiendra. Oh, ma moindre, bientôt ils seront ici tous. Et moi, je vais ramener le troupeau. La rivière a blanchi le sommet des montagnes. Salut, prêtre. Salut, berger. Surnaturel assemble sur l'autel les lourds nuages. Écoute, il faut que tu le saches. Je dois te révéler. Tais-toi, tais-toi. Un grand mystère ici se prépare. Observe.
et sois muet. Le serment est
via les si loin tique et brise si le mur règne sur le monde le cycle des Je m'effraie. Le serment et la loi ne sont point violés. L'antique religion subsiste tout entière. La race des nuits n'est pas à son éclat. Ferval, élu des dieux, héros puissant et pur. C'est en toi que Clavan a mis son espérance. Va, mon fils, va revêtir tes plus brillantes armes et ne parlez au conseil qu'à ma voix.
rêve de libre pays celtique. Si vous me choisissez ici pour votre reine, sachez tous que malgré mes jeunes années, je serai digne de mes pères et qu'avec vous pour la liberté.
Les destins s'accomplissent. Incertain reste les présages. À qui dois-je donner l'épée? À Fervor, mon fils de Rétéry. Père, tu t'es trompé.
L'appeler l'âme pure désignée par la voix de l'oracle. Entends-moi bien, je ne suis pas l'élu, car mon serment, le haut serment druidique, je l'ai violé. Laisse-moi terminer. Tu as entendu la voix des nuées. Seul la mort peut t'appeler la vie. Maintenant le sens de cet oracle, et Zeus réclame un sacrifice, et la victime sera moi. Thank you.
serait-ce ton âme errante qui paraît ici devant moi? Non, à toi, Pélée.
victime assez haute sera-t-elle digne à tes yeux? Si Simone au bel aide, mon sublime holocauste, le dernier rejeton de mes dieux. N'entends-tu pas? Chantons au loin la bise qui se lève, père et propice, à genoux. À moi, mon bien-aimé. Puissance et du ciel, c'est elle, c'est bien elle, l'amour. Rien n'est pour toi sur terre. Victime dédiée, tu appartiens au Dieu. Tes dieux, je ne les connais plus. Un pouvoir plus grand s'étend sur le monde. Un pouvoir plus grand à cause de ta loi. Car laisse-moi passer. Hélène réclame le sacrifice. Il te commande de mourir. Mourir, ah, ah, je ne veux plus mourir. Et je redis les dieux. Et je ne vois plus qu'elle. Laisse-moi donc passer. Réchauffez-moi le froid de ton pays a pénétré mon sein. En moi le souffle s'éteint, je frissonne, la triste neige m'environne, le vent chante un hymne de mort. Tais-toi. Pardonne, pardonne-moi. Je n'ai point de foyer, je n'ai plus de parents. Thank you.
connu la raison de vivre. Par toi, j'ai souffert le bonheur d'aimer. Par toi, j'ai trahi les serments. Pour toi, j'ai ruiné ma patrie. Et je ris, oui, je ris, en songeant aux douces ivresses de notre jeune amour. Nul obstacle entre nous ne se dresse, rien ne m'est plus que ta tendresse. Mylène, les jours de malheur sont passés. Dans ton chaud pays où naît le soleil, où fleurit l'amour au parfum mystique, à jamais unis, à jamais charmés, nous irons tous deux. Oh, les enivrements magiques de l'éternel. Lève-toi, je t'aime. Il est trop tard. Regarde. Un grand nuage sombre est là. Il nous menace. Lentement, lentement, il avance. Bientôt son ombre voilera l'astre aimé des amants qui nous éclairent. Et quand l'amicale lueur s'effacera sous la nuée, oh,
ferai plus. Quand la rose sauvage aura péri par l'hiver étouffé, est-ce toi qui m'appelles? Tais-toi, Tran. Tu vas les réveiller. Ils dorment. Ils dorment. Tous ceux que j'aimais. Ils dorment. Sommeil, ne viens-tu pas aussi fermer mes yeux? Ils dorment tous ceux que thank you.
visage toute rouge. Pourquoi, Seigneur rouge, rouge comme le sang? La neige est changée en sang. Il dorme, tout ce que j'aimais. Il dorme, tous les deux, bercés sur un flot rouge. S'appuyait au rocher. Elle me regarde. S'est appesanti et les ténèbres se sont
portées sont éteintes. Elle s'est figée dans le sang. Le sang, le sang. Les roses sont teintes de sang. Mes mains sont teintes de sang. Partout le sang, partout la mort. La mort, la mort est la rançon du monde. Victoire, trône à parler, les temps prédits sont arrivés, c'est le règne de l'amour. Le règne de lumière. Au guet de l'assaut, noble fils de Cravagne la fière, escaladé pierre sur pierre, montez toujours, montez vers la lumière, suivez les trains de l'amour. Cravane est née, mais ce n'est plus Cravane. La patrie est plus grande. À l'Orient, la lumière. Partout c'est temps.